Puang, akkamaseki nenniya passalamaki, koe topa mappabarakkaki, masse ri pangngulukeng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nenniya naiwa mutai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, tau nasseri pammase nenniya asalamakeng, siama-ama to punnai alebbireng, enrengnge napakalebbi mutai to punnai sipa appalallo. Nenniya mabbunga-bunga mutoi ritu na de areha napuade ri bunga-bungana, sangadinna tongeppa iya napoji Puang Allahu Ta'ala nenniya napuroi ko ritu. ويمشي خلف أصحابه ويقول: خلوا ظهري للملائكة الروحانية. عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. E Puang, tabau-bauang laloi kuburu malebbikeng Nabikeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba bau-bauang mawangi iya mupoe pole ri pammaseta nenniya ri pappassalamata Puang. E Puang, akkamaseki nenniya passalamaki, koe topa mappabarakkaki, masse ri pangngulukeng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وكان صلى الله عليه وسلم شديد الحياء والتواضع، يخصف نعله ويرقع ثوبه ويحلب شاته، ويسير في خدمة أهله بسيرة سنية. Naengkai Nabitta sallallahu alaihi wasallam tau matanre siri'na, maraja appakatuna ale, nenniya alena muto jai-jai lapi kajena, enrengnge teffangngi pakeanna. Koe topa alena mutoi perra'i susunna bembe'na, nenniya nola mutoi Nabitta sallallahu alaihi wasallam riattettengenna ri sebbolana, nasaba atettengeng ripojie. ويحب الفقراء والمساكين ويجلس معهم ويعود مرضاهم ويشيع جنائزهم ولا يحقر فقيرا أدقعه الفقر وأشواه. Nenniya napuji mutoi fakkere'e enrengnge tau miskingnge, nenniya situdang-tudangeng mutoi mennanro, enrengnge nasiara mutoi to malasana mennanro. Koe topa napatabbawa mutoi to matena mennanro, na de' naengka Nabitta sallallahu alaihi wasallam natuna-tunaiwi fakkere'e iya napanrasa-rasae afakkerekeng nenniya akasiasingeng. ويقبل المعذرة ولا يقابل أحدا بما يكره ويمشي مع الأرملة وذوي العبودية ولا يهاب الملوك ويغضب لله تعالى ويرضى لرضاه ويمشي خلف أصحابه ويقول: خلوا ظهري للملائكة الروحانية، ويركب البعير والفرس والبغلة وحمارا بعض الملوك إليه أهدى، ويعصب على بطنه الحجر من الجوع، وقد أوتي مفاتيح الخزائن الأرضية. وراودته الجبال بأن تكون له ذهبا فأبى. وكان صلى الله عليه وسلم يخل اللغو ويبدأ من لقيه بالسلام، ويطيل الصلاة ويقصر الخطب الجمعية، ويتألف أهل الشرف ويكرم أهل الفضل، ويمزح ولا يقول إلا حقا يحبه الله تعالى ويرضاه. Nenniya naiwa mutoi Nabitta sallallahu alaihi wasallam tau nasseri fammase nenniya asalamakeng, siame-ame to punnai alebbireng, enrengnge napakalebbi mutoi to punnai sipa appalallo. Nenniya mabbunga-bunga mutoi ritu na de' areha napuade ri bunga-bungana sangadinna tongeppa iya napuji Puang Allahu Ta'ala nenniya napuroi ko ritu. وها هنا وقف بنا جواد المقال. وها هنا وقف بنا جواد المقال عن الاضطراد في الحلبة البيانية. وبلغ ضامن الإملاء في فدافد الإيضاح منتهاه. اللهم صل وسلم.